jõulud on jõudnud pea kõikidesse poodidesse juba ja samamoodi ka Home Arti. Kairit, räägime pisut just Skandinaavia puhul kodude dekoreerimisest. Et Home Artis nii ehk naa on väga Skandinaavia pärane selline stiil peamine. Et mis moodi sa üldse kirjeldaksid seda jõuluaega Skandinaavia kodudes? Mis moodi lubaseks tehakse oma kodud? Põhjamaine jõul tegelikult on selline suhteliselt värvivaene. Põhivärvid on seal roheline, valge, puiduvärv ja sellist sära ja kirevust seal väga ei ole. Põhiliselt kasutataksegi sellist naturaalset rohelist, loodusrohelist, sinna juurde siis valget, hõbedat, puidutooni ja selline kooslus nagu annab siukse ilusa puhta ja nagu siukse piduliku ja pühade meeleolu ja mulje. Et jah, võib-olla see on see Põhjamaade jõulu eripära, et traditsiooniliselt ju tegelikult ka vana Eesti rahvakombe kohaselt ei kasutatud ju väga palju sära ja kulda ja karda, vaid pigem just sellised võib-olla puidust ja nöörist, kasetohust, selliseid toredaid naturaalseid jõuluehteid ja kaunistusi. Et mõnes mõttes on see nagu ka meie juures võib-olla tagasi minemine juurte juurde. Selline põhjamaine on suhteliselt lakooniline ja värvivaene, aga väga ilus ja pidulik ja hubane. Täpselt nagu sa kirjeldad, sarnast valikut jõuluehteid ja selliseid jõuludekoratsioone on teil Home Arti poes ka palju. Mis su enda lemmikud võib-olla siit valikust on? No üks viis, mis moodi jõulude ajal dekoreeritakse Põhjamaades, on sellised toredad, väikesed niuksed, nagu kodused väljapanekud, kas siis aknalaual või kaminasimpsil või mingil seinariiulil, kus siis seatakse ritta siuksed ilusad, kas siis küünlajalad järjest, erinevad küünlaklaasid, mõni hüatsint või sibultaim või väike küpress sinna juurde, mõni tore silt või laste poolt meisterdatud mingi jõuluehe. Et sellised nagu pisiksed nagu võib-olla nagu jõulualtarid. Siis minule nagu endale isiklikult meeldibki kombineeridagi selliseid toredaid väikseid asju kokku oma vahel ja nendest tekitada selline ilus ja põnev jõuluväljapanek. Ise ma väga armastan samamoodi kasutada näiteks just valget värvi ja sinna juurde siis ka väga mõnus materjal on minu mõelest kaik ihaljast sink. Selline toredaid väikseid asju oma vahel kombineerides luua sellise ilusa väljapaneku. See on selline põnev ja vahva tegevus. Ja küünla jalad loomulikult jõuluajal, et keegi ei saa ilma küünaldeta jõuluajal. Neid on siin ka väga palju ja tõeliselt kaunid ilusaid. Hea ongi panna kokku võib-olla sellised erinevad kuju ja materjalid ka mitu küünla jalga gruppi, et see tekitab sellise huvitava väljapaneku, et sinna siis eri suuruses küünlaid juurde. Aga noh, samas oma vahel nad nagu mõnes mõttes võiksid sobida näiteks, et kasutada jällegi kas siis musta, valged, hõbedat, klaasi, mis on kõik sellised põhitoonid, põhimaterjalid, need oma vahel nagu täiesti surmkindlalt sobivad, et mööda panna seal väga ei ole võimalik. Anna mõni ja kingi idee ka. No tegelikult kingi idee on absoluutselt väga lõputu valik, mida võiks kombineerida sellest meie kaubavalikust kokku, et kuna nagu värvikamma ja materjalide valik on tegelikult selline, mis võiks sobida igasse interjööri, et kas siis erinevad küünlajalad, mõni tore padi, mõni kööginõu, küünlaid ja näiteks ka meie väga populaarne kaup on pakiteed ja pakendatud maiustused, et sealt on alati kindlasti tore kaasa võtta midagi külla minekuks. Aga kuuse ehtimine, et mis moodi see Skandinaavias käib, on ta kuidagi teistmoodi, kui ülejäänud maailm seda teeb? Ikkagi jälle jah, võib-olla pigem selline värvikamma on rahulik ja põhitoonid valged ja hõbedased. Et tegelikult ka väga leidlikult ja omapäraselt võib-olla pigem kaunistatakse kuuske näiteks riputades sinna külge mõni tore vanaema, vana hõbelusikas või piparkoogi vormid või siis ise valmistatud maiustusi. Samamoodi on võimalik kas siis valmistada ise mõni tore jõuluehe
või siis lihtsalt selline täiesti lihtne puidust erinevat kujuga jõuluehted, et mis meil siin ka pakkuda on, et on võimalik kas siis kaunistada või siis lihtsalt sellisena puhta puiduehtena puuse külge panna, et ikka see sama selline rahulik värvikamma ja naturaalsed materjalid. Ja kes siis tahab nagu tegelikult natukene mingit värskemat ideed või natukene trendikam olla, siis ikkagi iga aasta on ka mingisugused trendimaterjalid või trendivärvid, siis selleks on see aasta vasetoon. See on siis selline nagu natukene retrohõnguline, et võib-olla 70-ndatest on nagu inimestel veel meeles, et kasutati päris palju vasetooni ka interjööris lampide ja aksessuaaride näol. Et siis see on teinud nagu comebacki ja sellist punakat vasetooni kombineerituna ka võib-olla valge ja mõne põhitooni musta või rohelisega mõjub värskelt ja ta sobib pigem võib-olla siiski sellisesse minimalistlikusse interjööri, et kuna ta on selline päris tugev aktsent, et siis ta enda kõrvale võib-olla sellist väga kirjut keskkonda ei taha. Sa nimetasid enne, et võiks võib-olla kuuse külge riputada mõningaid vanasi lusikaid näiteks, miks mitte. Mm-hmm. Et vintageit on ju teilgi Home Artis päris palju müügil, et võib-olla siit ka väike hea mõte kingituseks, miks mitte midagi juba kasutatud ja vana. Jaa, absoluutselt. Just nimelt jõulude ajal on Põhjamaades väga tavaline see, et ikkagi lauale tuuakse välja mitte igapäevaselt kasutatav lauahõbe ja peenemad kausid ja lauanõud või siis mõned toredad graveeringutega ja vanaaegsed napsud, klaasid ja joogiklaasid. Et selliseid kingitusi leiab siit meie juurest ka. Ja. Igatahes ma arvan, et tasub tulla Home Arti poodi ise uudistama ja leidma need omale meeldivad Skandinaavia stiilis jõuluehted. Ja tegelikult praegu just tasub veel eriti tulla, sellepärast, et hetkel meil on Facebookis käimas kliendiküsitlus ja kus me siis sooviksime saada tagasisidet inimestelt, kes on meie poodi külastanud. See peab olema, see on eeldus, et osaleda 150-eurose kinkekaardi loosimisel vahetult enne jõule, 17. detsembril on loosimine. Home Arti Facebooki lehel saab siis osaleda selles küsitluses, aga jah, eelduseks on see, et olete meie juures külas ära käinud. Me oleme väga tänulikud kõigile, kes käivad ja vastavad sellele küsimustikule.